Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita hari ini mancing lagi ya, melanjutkan masih tempat yang semalam. Oke, mudah-mudahan hari ini kita dapat babon. Ini spotnya ya. Oke, ikuti terus keseruannya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke coy, sip, mantap. Trek coy, setrek coy. Wah, udang kono wir. Udang. Waduh, hampir ketelan soproknya. Aduh, mantap jiwa, jos. Wah, kena matanya. Oke, lanjut. Cut, stres coy. Stres coy. Apa yang goda? Memang hancur hari ini ya. Kocolan sodo.
colan. Kena matanya pula. Oke, mantap. Kocolan. Tenan gak percaya ke. Dulu langko. Telak coy. Aduh. Oke, mantap coy. Sip.
Setek coy. Setek coy. Setek coy. Setek. Setek. Setek coy. Setek coy. Tipis. Hah? Masih bersama kocolan. Ini. Ini mah apapun. Oke coy, mantap coy. Trek. Kilo.